may adlaw kaninyong tanan mga katropa, mga agaw. Nagsugod na po mi diri og clearing o giplastar na po ning diri. Bali buhatanganan og gining seat pile o pundasyon. Karon nga semana ni hinaya na ni kay na okay naman diri. Pero kanang gisumpay diri katuning bag-ong budget nga na-approve mo nagi padayon diri padulos tulay. Pero matabok pa ni sa tulay. Matabok pa ni diri mga siguro taas-taas pa ni diri. Giuna lang diri sa babaw sa tulay para masumpay sa katong una nga project. Ang mga bata guys